Syalom man banta kerina, mejuah-juah kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP, i ja pa pe kita ringan. Seh paksana man banta guna ngorati Pustaka Si Badia si jadi nakan pertendinta i bas minggu enda tanggal 4 seh tanggal 10 Februari 2024 enda. E maka, sipindo gegeh man Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Keleng ate Tuhan nemani kami. Keleng ate Tuhan si mpengasup kami guna ndalani kegeluhen kami, janah i je Tuhan tek kami. La kami ngasup, adi la kin kataNdu si nerangi perdalanen kegeluhen kami. E maka ioge kami pustakaNdu si badia. I je iantusi kami sura-sura Tuhan arah erbage-bage kejadin ialoken kami pesan, pedah Tuhan, erpalasken pustaka si oge kami ngerana Kam. KesahNdu si Badia ringan i bas pusuh kami, gelah iantusi kami sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Erpalasken Berita Si Meriah si isuratken Lukas, bindu 4 ayat 38 seh ayat 41. Enda me si jadi ogenta renungenta i bas PA minggu enda. Iogeken kami i jenda nari. Nterem jelma ipepalem Jesus. Kenca ndarat i bas rumah pertoton nari berkat Jesus ku rumah Simon. Mami Simon sakit mekelek. Perbahan e ipindoken kade-kadena man Jesus gelah ipepalemna min ia. E maka idahi Jesus mami Simon, tedis ia deherken ingan medemna, jenari ipelawesna penakit e, janah penakit e pe nadingken mami Simon. Minter keke mami Simon, kuskas ia nikapken pangan dingen ngelai Jesus ras kalak ndai kerina. Kenca matawari enggo sundut, kerina kalak maba kade-kadena erbage-bage penakitna man Jesus. Ipepalem Jesus kerina alu namaken tanNa ku babo kalak si penakiten e sekalak-sekalak. Setan-setan pe ndarat i bas ia kerina kalak si setanen nari alu serko nina, "Kam kap Anak Dibata." Isuriangi Jesus setan-setan e, janah la iberena ngerana, sabap ieteh setan-setan e pe maka Ia kap Kristus si Engkelini si ipadanken Dibata. I jenda sehna. Kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, tema PA-nta minggu enda ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu, enda me tema bahan PA-nta, rikutken si enggo icanangken GBKP, berkarya dan berguna bagi orang lain. Tema nggeluh jadi pasu-pasu enda me jadi tema PA Morianta, adina siperdiateken catatan kaki sepanjang bahan PA tahun enda, nggeluh jadi pasu-pasu. Enda me palas si angkat kita, tema enda memaknai uga kegeluhen kalak si tek, khususna Moria GBKP, jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Beranjak arah teks pustakanta. I je ituriken uga Jesus enggo mulai ncidahken ia sura-sura Dibata, kuasa Dibata arah geluhna. Jesus mulai mengajar, enca ia milih ajar-ajarna si 12 kalak. Jesus enggo ncidahken perbahanen-perbahanen si mbelin kerna kuasa Dibata, kerna Kinirajan Dibata si reh ku doni enda. E maka teks enda ndai katakenna ia, Yesus selalu mengajar i rumah pertoton. Ketika dia keluar dari rumah pertoton, ia akan mengunjungi erbage-bage kecibal kegeluhen. Enda ngatakensa, si pertama lebe poin, dari altar ke pasar. Altar rumah pertoton i je me kata Dibata iberitaken, dalam arti kata pemberitaan firman harus diikuti dengan karya nyata, firman itu hidup dan membumi dalam kehidupan manusia. E maka, ndarat Yesus i rumah pertoton nari, lawes ia ku rumah Simon. Artina dia bertemu dengan banyak orang bas perdalanenna seh ku rumah Simon, orang-orang mungkin yang langa rusur jumpa ras Jesus, walau pe Simon i jenda enggo jadi ajar-ajar Jesus. Kai si jadi i tengah-tengah kegeluhen i bas rumah Simon? I je ikataken mami Simon sakit mekelek. Mekelek ngatakenca, ya, mungkin enggo piga-piga tabib si nambarisa langa malem. Enggo piga-piga kali mungkin jenis tambar ipan inemna langa malem, mekelek, mengkhawatirkan. E maka ikataken i jenda kade-kadena si je pulung mindo man Jesus gelah ipepalemna mami Simon. Kade-kadena si nterem, berarti enggo pulung kade-kade, enda banci sibayangken sakit mekelek, solidaritas, keluarga besar, rikutken budaya, pasti enggo rehen kade-kade si mpegegehisa, mungkin nuriken tambar, si mesinting, uga mpepalemsa. Jesus bukan jalan terakhir, tapi Jesus jalan keluar dari pergumulan, kekhawatiran, kebiaren keluarga kerinana. Ia memindokensa man Jesus, gelah Jesus mpepalem ia. La ikataken i jenda Simon. Walau pe yang dikunjungi itu Simon dan keluarganya, tapi keluargana e, dalam arti kata berita kerna Yesus, kuasa Yesus enggo ibegi. Ipepalem Jesus mamina e, ideherina ku ingan medemna, ipelawesna pinakit e, janah pinakit e nadingken mami Simon. Minter keke ia, ertina terkejap, terakap. Si mungkin tadi lemah, dia menjadi kuat. Si kin ndai melala mesui-mesuina enggo malem kerina. Si kin ndai ampar ia, keke. Enda me si jadi i bas kegeluhen mami Simon nonem enda, la tersinget gelarna. E maka arah enda kai responna? Respon karya perbahanen si mbelin si ibahan Jesus nandangi kegeluhenna mpeturah, merespon alu tindakan. Si pertama si banci ilakokenna, kuskas ia nikapken pangan, ngelai Jesus ras kalak si nterem ndai. Ya, ungkapan syukur, pengataken bujur arah kai si jadi i tengah kegeluhenta adalah melayani, melakukan sesuatu si erguna. Asa ngasup gegeh, la lebih asa ngasup gegeh. Bage me si lakoken mami Simon ini. Dia mampu memasak, menyiapkan makanan, em si lakokenna. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, tangkas teridah. Salah sada bentuk pasu-pasu si enggo ituriken teks enda malem i bas pinakit. Erbage-bage kecibal kegeluhenta, perbahanen Tuhan si luar biasa nandangi kita. Mungkin bukan keterpuruken daging kula ampar rikutken pinakit, banci saja perbeben si deban. Mungkin ekonomi si kurang, mungkin lit sinuan-sinuan si la rasil, mungkin lit usaha si gagal, mungkin i bas pendahin melala perbeben. I jenda erpengendes man Yesus, ikatakenna ndai, ipepalem, em bentuk pasu-pasu si enggo inanamina. Ya, terpuruk diangkatkan, yang gagal dimotivasi, dikuatkan Tuhan, isampati, si sakit ipepalem, si berkeluh kesah dimotivasi reh gegehna. Enda me perbahanen Dibata, ipasu-pasu, igejapna bahwa perubahan sesuatu yang lemah menjadi kuat, yang khawatir menjadi teguh, yang sakit disembuhkan, erbage-bage kecibal kegeluhenta enda adalah salah sada bentuk pasu-pasu si inanami kalak si tek. E maka kegeluhen si bage rupana me si mendorong ia untuk melakukan sesuatu bentuk jadi pasu-pasu man kalak si deban, melayani, menyiapkan makanan, memberi berkat, kesehatan yang lapar dikenyangkan, bage me ia. Jadi rikutken si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kitab Lukas nuriken uga Yesus dengan luar biasa mpepalem kalak sakit. Tindakan Yesus enda, kai si jadi nandangi mami Simon, e maka nterem berbondong-bondong orang datang untuk membawa si sakit. I jenda pe ikataken, la ngenca si sakit ndai ipepalem, tapi kuasa-kuasa iblis, kuasa-kuasa setan juga mengaku akan kuasa Yesus. "Kam kap Anak Dibata." Bage me pengakun setan-setan i jenda. Jadi, erkeleng-kelengken si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, PA-nta si peduaken i bas Minggu enda uga perjumpaan Jesus ras mami Simon menyembuhkan dia. Perjumpaan Jesus ras mami Simon membuat sebuah aksi, respon yang luar biasa, ungkapan syukur dalam bentuk tindakan, perbahanen kreatif, karya yang bisa dilakukannya. Janah e erguna ernanam man kalak si sekelewetna. Simpel, gendek waktu si jadi enda, tapi teridah isuratken i bas Pustaka Si Badia enda. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Kam ipasu-pasu Dibata gelah jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Aku ipasu-pasu Dibata gelah jadi pasu-pasu nandangi sekelewetku. Jadi, apa yang kita terima? Kesehatan, waktu si ibereken Dibata, erta kebayaken, kepentaren, keluarga, ikuhi Dibata. Ipasu-pasu Dibata kalak si kelengina. Paksa ia tunduh pe, sanga tunduh e pe kita ipasu-pasu Dibata. Kai responta? Uga pengataken bujurta? Bagenda me iajuk kita kekelengen Tuhan menaken tahun enda. Berkarya. Dasar ibabai kita si pemena rikutken pengalaman sekalak diberu, sekalak mami, mertua Simon. Enggo icidahkenna, la ituriken apakah dia orang percaya, mengenal Yesus atau bagaimana, la ituriken je, tapi respon yang cepat igejapkenna e. Kuskas ia. Jaminan keselamaten man kalak si erkiniteken la ngenca kegeluhen paksa yang akan datang, tapi kegeluhenta si genduari enda pe enggo ipekena-kena Dibata. Jadi ngatakenca, kerina kejadin si lit bas geluhta, kerina perbahanen Dibata si seh man banta, labo la ertujun. Kerina lit tujunna. Tujunna emkap guna menghadirken Kinirajan Dibata i bas doni enda. Kinirajan Dibata e me si nanami kita, em si gejapken kalak si deban jadi pasu-pasu. Salah sada cara Yesus guna ncidahken kuasaNa i tengah keluarga. Keluarga Simon ras keluarga besarna, i je ituriken kerna kuasa Dibata. Jadi, erbage-bage pemere Dibata secara pertendin, kiniteken si paguh, secara jasmani, makanan, minuman, waktu, kesempaten, keluarga ras si debanna, e maka arah bahan PA-nta, iajuk kita mendaftarkan, mengingat kembali, mereview kembali masa kemarin, uga erbagena, jenisna, bentukna, pasu-pasu Dibata si enggo sialoken ras isi jabunta, isi e, kai si enggo sialoken? Isilah, ingatlah. Enca si e, kai ka ateta perbahanenta banci jadi pasu-pasu. Anak mami Simon ndai enggo ipepalem Dibata. Kai si bahanna? Ielaina orang-orang di sekitarna, rombongan Yesus dan keluarga di sekitarnya. Tole nari kai ateta si bahan untuk rancangan untuk ke depannya. Maka, mari kita pikirkan. Pasu-pasu si banci sibagiken, pelayanan si banci silakoken adalah hal-hal si kreatif. Jesus sangat kreatif i bas pelayanan-pelayananna. Anak sinen sitik uga roti menjadi banyak dikenyangkan orang, si ipepalemna, pengajarenna, kata-kata si isehkenna, kata-kata si penggeluhken, enggo ibena Yesus, enggo jadi contoh, enggo jadi usihenta bagaimana menjadi berkat. Jadi, perayaken tahun gerejanta, makana pelayanenta, karya-karyanta erguna, ernanam man kalak si deban menyeluruh, la sada-sada dampar saja. La untuk kalangan sendiri saja, aku ras isi jabuku, ergegeh aku encari untuk kami, untuk kesenangan, untuk menambah aset-aset dan lain sebagainya. La ngenca terjeng je, ada milik orang lain, ada bagian orang lain i bas kai si ialoken kita. Secara bergereja, kita diajak peka, mediate, mata kita melihat berbagai kebutuhan orang-orang di sekitar kita, telinga kita mendengar si begie, serko, keluh kesah orang lain, dan tangan kita bisa menjadi alat untuk perpanjangan tangan Tuhan, the hidden hand, tangan yang tidak kelihatan, tangan Tuhan yang tidak kelihatan, memakai kam ras aku jadi pasu-pasu i tengah-tengah tengah kegeluhenta. Rikutken si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Uga caranta, kai si lakoken, pikiren-pikiren, program-program kreatif kai si banci silakoken secara Moria organisasi, persadanta, secara pribadi. Kita merasa, "Aku orang yang diberkati oleh Dibata, ipasu-pasu Dibata. Kuendesken geluhku jadi pasu-pasu, pakeken aku seturut kehendakNdu, Tuhan." La ngenca jadi mata, jadi babah, jadi cuping, jadi tan, menjadi hati Tuhan untuk memeluk, merangkul orang-orang yang membutuhkan, merindukan pelukan Tuhan i bas perbeben-perbeben kegeluhenta. Selamat menjadi berkat i bas tahun enda. Selamat er-PA, ertoto kita. Bujur Tuhan, gendek kataNdu, enda nggeluh i bas pusuh kami, e maka nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari, arah tindaken, perbahanen, karya kami si erguna ernanam man kalak si deban. Isaksiken kami keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan si enggo aloken kami bas gelar Yesus Kristus. Amin. Bujur man banta kerina, selamat er-PA, mejuah-juah.